Үтүү күнүнөн күндү радиоистечилер, уну телевизиядан көрөчүлөр, эфирге Time Out спортивный бери неделебит турган бат аха госта. Бүгүн эми Олус интернетине ылдыктар мыйга келен оролдор окурдук. Бүгүн биниги жа сака сериге волейбол хайдытын онда осуна белинге тургун кепсет якпит бит жас устата. Бүгүн биниги студия бутырылдыкты келелер. Бу сака республикатын бу оголорго сүрүн тренери Айсен Эльфидифорович жиргутап онна намга бар де бу волейболу хайыннары сылдар 2015 сылдан үлэлиир де республиканская спортивная оскола директора Семен Прокопович Идрихинскай манатоб волейболер болбака арас көрүнгө үлэлиир онату бартын Семен Прокопович бейте кепсиэга де бүгүн бигеттон мелитилары багаханалары лабыт оно 32-11-616 оннатон ватсап номер битер ыытарын те көхө караңга көстөр барата хурулдаджар онан буллагына ыытылар гытын багынала гытын кетехебит сөп же тон биге кепсети битин сагалыбыт бастан тылы Семен Прокоповичке беребит же бу намга бар бу спортивный школа же үлләбите намну төрдү сыла болла онан же тух хитиле дахати ханды көрүнгү сайындар халжагыты үтүкүнүн уастабыллах радиоистечилер, онна көк экраны көрөчүлөр. Биги бу намнагы республиканский спортивный подготовка школата үлөлөпүт намно бехесил бытыгар бардыбыт. Биги школабыт 2015 жылга бастыгы первый айын баря. Биги республикабыт правительствобыт бирикенен. Аалдыбыта, онно то бихека үс көрүн Министерство спорта сыл сорук госзадание берен бигине терилди бите олу бетер этер буллакка чепчики атлетикага волейболга онна домат аньютувар биге осколобут үлетен камнаган сагалабыда. Би осколобутгар тынчек күйүс 11 го үлөнөр. Түү элбе хабитте. Аа, бир оттон бу республика бир улухан школа болобут, базабыт. Сюрда учугай, бу 2014 жылдагы бийге спортивный ойнолор болбуттара. Онно бийги бу сахава сирин правительствата, онно министерство спорта күчтеринен бийге сюрда учугай спортивный комплекс терилди бите. Тутулду бута, онно стадион, онно ихигер манештах үстүнчө кеге олорор, онно ихигер сүрөр сайын эти манештах улухан стадион тутулду бута. Оно то биги үлөбүтүн хамнаспытын күшкөттөн сагалан күнбүүңгөдлү тигинетчи үлөлү хиджебит. Би осколобутыгар сүрбе тренер үлөлүр. Ванна административный аппарат уапсая бигека аногу таахтакпытна отут штаттакпыт. Ванна отут үз ГБХ үлөхеттердакпыт. Бу биги тренердер бит этон хүрдө үшөй эдер жоннор биги оттон специально бу таламмыт идебилге бардыгар эпетир профессиональный тагамнах жоннуруламмыт үлөтөхеллебит окурдук бияка бу сүрбө тренери хигер заслуженный работник физической культуры Биркегилякпыт, заслуженный тренер Республики Саха-Якутия Биркегилякпыт, отличник физической культуры и спорта Бескеги, мастер спорта СССР Биркеги, мастер спорта Республики Саха-Якутия Тюет, мастер спорта России Бир, мастер спорта ФМЖД Бир, кандидат мастера спорта Бир, он судья всероссийской категории Бир, судья республиканской категории Юж. Тавнахтын рулилдер де. Тавнахтын рулилдер, он оттон үлэхеттербе сүрдах эдердер. Орто хаспыт, вихине сүрбе тоғыз сас. Тренердер кәде. Уақсайнат бұ осколы бұт үлэхеттер. Үлэхеттер де. Сөйп, оттон бұ туақ дейтін де, үлэбі бәхес сыла болды дейтін, оттон хамы үйрін хетегі ханықтары сүрелерге. Бехеттон сылын ақсын бехеке Министерство спорта ғозды дайны түйерер. Бехеге бұ көрігінерге қолыбыра бұ 2015 сылтынылы бехеге үлілен кәлі біт. Онына арас тағымнақ көріқтегелерге барылырғар қыттан кәлі біт. Оқырдық бехеге бұ 2015 сылға чемпионат России, первенство России среди юношей и девушек, Россия, спартакиада учащихся, первенство мира, кубок мира, этапы кубка мира, первенство Европы,
Ан дойду көрөктөйтер бие оглор бут көрөктөйнер колбора бой кетинче 15 сылга 32 бронза медаль алып серебро сүрбө 1 золото сүрбө 5 тегүрдүкчө быйылкы ан дойду тахамгар мета тахсам хитигелер битте ан дойду тахамгар мета хаммыт биге ситилене бит быйылкы сылы колбора бийди сылаксын инде көрдөрүбү тоттон тупсаттан тупсан хер Вон то билгы гбиха эби көрүгнер кийдилер. Бу министерство спорта сорудаганан биха стендвай ыты кийде бу ме олимпийский көрүң болар. Бадминтон келер дебит, уна пляжный волейбол келер дебит. Итеме волейбол гынан баран бетеме туспа. Көрүң болар пляжный волейбол келеки. Ага, бетеме олимпийский көрүң болар. Онотон билгы сылы халыбыра кепсир буллаха бие олар бут бу первенство России среди юниоров и юниорок по русским международным шашкам. Бронза 3 медальлах бит, серебро 1, золото 1. Первенство России среди юношей и девушек по русским и международным шашкам. Бронза 4, серебро 3. Первенство России среди юношей и девушек по стендовой стрельбе. Кылкомюс 1. Кубок России по русским шашкам 1, бронза 1, серебро 1, кылкомюс. Кубок России по стендовой стрельбе 1, кылкомюс. Спартакиаде учащихся России по стендовой стрельбе 1, бронза 2, кылкомюс. Всероссийское соревнование по русским шашкам. Юксе Думакка, он на стендовой стрельбе. Вовсе это беги был бы илга Шурбалта был официальный крохтехилерге Шурбалта кыл көмүс Шурбагас кыл көмүс серебро бу хатта вонна бронза Шурбалта медали бу беги сахабы серин копилкатыга Шеп Мактал Семен Прокофьевич дя тони хеха бу тахарлактык бу Асен Эльфидифорович үлели хиддер дере Асен Эльфидифорович катылы бери хайын дя то волейболга чолан волейболга тух хитилер балдар онна тен сахарин сүймердеме хамандатын бу оголорго сүрүн тренери болган ди онна була дя сүрүн хитилер бит ханыктары бу бехекселдерге төтөгүндөн күндү сахабы серин Доктора, бастан туран ага делеп маарабын тренер, аспыт тренер күнүнөн бехе болбута. Бемекетте хабыт. Ага эрен тох бар көрүңдөрүн, тренерлерин барытын ага делебин бем тус аспытта. Онтон бу волейбол ден көрүн кепсире пуллака мен ага эрен старший тренер дети ази бүтүгөн 2016 алла ханамдым. Онтон отон олокпут волейболдан тынабыт. Жебизгер келген эми волейбол тренери. Ага, кыргыттар эчер, олин. Тон, экетегенчо ма хайтта халақтан бастығы бұй еспізін дайлина востока орбыпыд. Хаварысқы коракка, Надежда ден спартакиада школьника в России, онны тиемі соғытчу икіс месті болан тұрабыд. Финалға бәткі халақты Хаварысқы корат хамандатыр үзекке ақсаңа қоттырамыд. Икіс месті болыпыд. Онны күндігіттен қылғасты кәпсі бұллаға. Китайцы умеют алтан выезжать, чтобы налапать. Кюхун алтани игр, бастака бу лакавалиден курахтиге олабетер. Российские железные дороги терьяны тар курахтиге яркатамет. Юж место обупут хаварскага. Китайцы тет возрастах тага спартакиада школьника в России. Юж место воламут путевкаламут полуфинал России варан Красноярскага катажипут. Варан харахпут нарьян. Антах, Сибирь, Урал, Кудук, Кустя, Хамандар, Кузбас, Енисей, волейбольный клуб, молодежь, который так и сенка выпит. Натон, Марта, Ига, Екатеринча, Вон, Аслаха, Биребиджан, Коракка, Бублинги, Дети Азии, Возраха, Екатеринча, Тюет, Бесалах, так говорим, Бастагавутен, Екис, Место, Вупут. Ага, он имеет там какая-то Табата, Хабаровский край. Тө билинги турунан этер булака дальне востокка лидерши тохандер хабарыскай кай. Кини кени тенер кисмисте була жатты билинди. Отолохан эти була батта. Бу келин эпа күчтө хаманда барды. Ону олору кайталан бу хабарыскай кени тенде тирак батта хадер була. Ага. Онтон биха волейболга именно самый главный качество урос болар. Бихетон байтырар топ урос болар байтырабыт. Оннотон тактика бутыгар, защита бутыгар, комбинационный тох бутыгар бартыгар, тохтан нахабапыз. Ото бу тухтетинде,
уңок путунан же кыралар бытети. Отто булана бу хака эгер сүймерден кайда барары. Отто бастан огону талар бытыр, төрөп бүтүн көрөбүт. Ол өтөр. Тө онун кырат. Отон кылгас это кырын окта төрөп бүттен уун ого калары агыган барган келбе. Aha, ulin niyetin ağatını ettiğin görevdi. Onu uğun bollağına ilahatı bu da ona. Uçanı tuğa bitti. Atın körünün etten tuğa diyen eri xabeyi onunla hatara bitti. Onun etten beliyten edik mağaravın tuğa. Kelin bu saha oğuluru ıçata da bolluğun. Uruğunun hüddağın ulahatı bu. Min bu 9-10 klas volta bittan uruğuspundan kırabın. Метр үти бу билим баран кадби көрөк тебидер хам уун ростап метр тогон метр агон астап эн уулатан эрелдеп чо 900 класса жо 10 жыл уун болот табыла батта сөп атан бу 2-нче он асылга келди бит манна бехини үтөн күшкө поддержкалан өйөн дей каду Игнатий Вальцанов наш сөзүмгө келип бит у волейбол кунду көрүңү Онда басты бутын сборна мыт, манна жокускай корока питанияга сборга кирем мыт, сборна мыт, Монголияга бюрятия корок табап бут. Ол онна хүддан, деме хана бар сетей лақты кеттен кәп бит, Монголияга дархан ден корока кубок, дархан элит ден корок тега бутырар кубок бут. Онна баран, үйс бочутта местетіксен кәп бит. Онна тон, кылгастыга тарап бит болдаха, Монголия сборна егар онню хүддер икки ол бара. Олы билинги звездалар капитара Монголия звездалары. Гелин ваген де масна вабыта бурабыз. Ондугунан капитара бары хацка тюхалдар кенергеттану би тоха жаха жану калилан жанадак бута. Он тахан кирсен көдү үшікке қсанынан қоттаду долонгы. Он току дадак бута би даны тахин уровен бит тахан арарып те. Он сразу бир... Тенге киристи гитте ола. Николай Павловы антах Белетик өбіттірі монголлар. Мандық оллағы пополлар ден. Метрі хетті он ағас рухынан, онына 3 метрі оты тұдар ер. Олық бұясынар де. Хамы ойырда ол бұд. Оны күтті, ол зевдалар күтті қасқа түйеден бүті. Егер кәлен бейт кейбден күтті қасқа түйер болылар. Жәнді күтті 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 Билген биһиги кулгас 2 метр ахтыкта булга барабыт. Ол коннекттен ИТ-лары ылан сагылып кетенен анадыр атман. Өсөтөгөл үтө күнүнөн күндү телевизиянын көрөүчүлөрү мына радио эстечилер биги бүгүн ага сефирге тайм-аут бириге волейбол туунан капсталы робот онун том ИТ-лар кызын 32 11616 номерин онна WhatsApp номер битигер экран ага 9614 400 сүрбагыз ага онагыз онагыз номеринен бегат ИТ-лар кытын онна багана кызын ИТ кытын сөп. Сөп бега тута эриен келлер истехайын. Алло. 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 Алло, дураба. Үйкөй күнінен. Дәрі? Абу, қороттына панасы әге. Мен бұ, байбол жән аяс самай, сақаларға хамай, шығай аню дейханы бұд. Бұл байболу, аяс сақа қолыр ғор, аяс тәні тәні аню тұргыт ғор, еті байбол, керене, егер еті кәпші олыр ғор ғол қолыған. Мақталбын тілердебін кәргенінен, екен тіренер дейлері біт бұл маннық оғылыру хайынларар. Оғы, Байболлур ишөйдү байболлур оголор бирадакта ошой оголор үйөскүлөр. Бунда ант итинтен ити байболтан өсө улухан салаячылар ингин такаллар дияны. Мен анан ити аяк байбол анюта яш ишөй дияны бун. Мен ити билигин байболу ийин белиттерге олорон аанюрларга ронно ишөйдүк хайындарга кабар атен белиттер. Эми ишөйдүк аанюрлар болдор. Тандыруу буялдырган дөшөй болуп атен дияны бун. Бунда Ити урукку тренерден асмыт. Тренердер үшөйдүк итарадия таһарын хаңардыргыт болдук деп бул өтө колобура. Амма мөтүнү бар Игнатьева Анна Денисовна деген. Саан тогору эдер эддегаттан күдөн эле тренерден ого могону үйөрөткөн таһар бута тон аммалар онон ити коломорува бола инти өлөр ан туак баратын кинилер кини үйөрөп бит онон. Кинини үшөйдүк өстө тиестеңи туура Улахан нагарада түйрөт ити да анда денисема гынаш ябады.
Hami ulohan tirenjer, ammalar galbak, ogon yörep tirenjer dihani. Nonda ki, mäçikka üleni tirenjerdere varaların şöydük, össö üldük sikini bakarımın bana kıtahtan ya. Maktal, maktal, itinihin, sep. İtiler bütün çöpçü berebet, çöpçü, uha vakka kena vakka tojeti bebebet bastı bit, elbak yer yer. Elbak ki itiyan bakarar, onda tü berim evet ıgım. Sep, atı beyeğe эппеккен ылнабыт ити бу акире турар ол курдук манна тохтен ыйып биттер ити осколагат эсбуканска дебик кит дебиттер интернатта до хас класстан алалары ханнык тургутууну ахаллары вологону волейболга берек битин багарабыт дебиттер ити итиге эппеттек битин нөсө бир телефон алабыт алло алло дураба кантан ридден дурабалар А и тигин чопчу бер. А усалданта маранта деле деп. Мм. Текетат сып-сап. Мыгда тастын окта. Тахсан тураган текетат албах ерие турур. Сып-сап спортивный бирионун кытаты кыннады. Мына кадда оны коллегалабым мен болбо тренерин. Усалдантан Анатолий Б. Айсенге. Усалда республика тренерин болбо тренерин бардыга кадда. Оны улам мен попром кылгас. Интернат попроо кайдага бит болду. Аны баһаран этегип болду. Аха, сөп мактал. Жакты, аха. Аха. Сөп биеге эрен келен итилерге чапчы берин. Ото 211616 мана WhatsApp-ына эми усал бага итти ки кире турар. Анын итилерге петте мехе инде. Бастан болгону. Кындас кере бидер петте. Аха, аны петте. Эти кындас кере бидер сөп сөбүн. Волейболго итилер ого бастан туран. Олоқа көрүйте команданай болар. Оо үлөгө болун, тоқа болун бардыгар командандык токуйду болар. Дисциплина берәде көтөр, бие болтар бит бастың болачылар. Волейболистер. Сөп. Аны булган интернат, эки ки интернат итте же, оглор интернат барды, оглор бүтүн бир арена өтөтүлөр же. Аха, тере. Сөп, тоте бир хамай биги турурсар, ондо дүлө һәр бапурусуп булар, окурдук биге. Интернет бапурга бастыктан турбута. Аны күн бүгүнгөр биги бу интернет бапургалар үлүлөһмит. Проега сметата барта изысканена ан барта аңгылдан турар. Онда сирин уту нехлек жалтата Андрей Григорьевич нам городоп бирен турар. Анан биге бидигин бу интернет тутугур үбө качытанат. Аны то бити программаларга келдирери Министерство строительства буньякты депут, Министерство спорта буньякты депут. Аны то бирин самый турор вопрос финансирование та. А так тох бар документ бар. Билем турар. Аха, аны этон кай бу агай хылына то бар бул эмет эрене бит. Биге олок токтолок эрие турулда деп саңар биттер, аны исте кайын. Алло. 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 Арыксан калды бала. Бияха эриен келен, отодикки 11616 номерінен эриен итилер кетин баганалы кетин якын сөп. Манда итеп бу проскосе анда кебен аттак бине кыттык бали болу хүрдәген интерьер гилдер. Бия бирин улуска колобура атын улустаттан бу жондор көһөн келен маамалара даже белдере бу көһөн келендер оголор бут бири булун жерктин ыктыр этеген уже бу кендики кылдарга албак кеге келен олор онунук оголорун оскулага беренлер бири булгу бу жаркты эле ондук ого бирин бие калбак ону те интернет булун орон баалак ке хүддө албак сөп мактал сөбир итин алабыт алло алло дараба дараба ага сөбирге барган итиген и ты была на то касрая бо дети азига усиление лавлар. Келер дети азига баһалык болбата боллар деген токтап саналактыр. Сеп жерен асен элфит форош эпитериулу. Динери кеңдик эпитех мара бу асп дети азига 2016 аллаха усиление батак бут би бебит. Олтар бүдүн оңо бупут денский кораттан бупут. Олар бұд әлбәқ жәргі ұзбордыра аған сүйдеған тұрғытына астыла дейқ марын. Бір ол бұд Новосибирскайғы волейбольнер школа кейбіт әрі кафантон дейін. Оның әттен үсіленіне жағығар бұл келер дейті әзігі үсіленіне тұқ бәйбіт олаттар бұдынан барық бұд дейін.
Сүз бүрген бар, мен нағы олаттыр болады. Бәбітін неке әрелді бітін бәлемдер ғына. На, чуға. Бияқа тоқталуға әрет ұралдар, сібір телефон ұлы бұд. Алло. Алло. Дұр аба, аға сәфірге барғын, үйтігін. Алло, мен бұ Түркістан кейден. Чакатат, үйтігін. Алкеме, дұғаташ. Эти мини футбол бұдген бабыта, алло. Мен спорт көріңі бар, ха? Білбе пылақына, бар кемелі білбеті олы. Оның мен қалғырғап, мені футболы ұнырттық хайындарқынты барымын, бақары, соғай тіпінді, соғай деге бейі оң оқпытынан қарабыр. Волейболға хімбей, баскетболға хімбей, полибол мұның селары кәй баппыр. Қайын көлі бітті табарыз. Сәп мақтал, ейтігін еген, наға әндік кәпсә бәккір тұтшапчы берін, ейтігін тоғын, олыс әлбақ ер етірір, бірі телефонын ақпыт, өссі, ейтігін ұлап ұт. Алло? Аха, сәп, ұстан қалыла, маннатын тұқ, ватсабынан әме, ейтігі бөк ерер, ол күрдік. Бағағына қәдбіт, үте күнінен бір аппыдың Семен Прокопиев өй телевизіға көрін өрді бүт, өлен өсі тағарылағы болуын сетекелері деп. Қаттан құрып бізіне өй батақ. Сөп, өсі бір телефон ұлап ұт. Алло. Алло. Дұра болырын. Мен қа әрі өл болғы сұғаны оқ, тұл қаспор школа сұғанына. Тұқ, теніс секцията ғылы дұ, тренер көрілі дұ ден бұ намнағы. Теннис деген, да? Теннис. Аха, теннис. Мақтал. Де, тон, Семен Прокопиевшка, еті, теннис, остол тенниге болу, де? Хиле дуде біттір. Так, то беға, беға, тон, спортивный комплекс бұд, бір республика, тон, Лохан спортивный комплекс болыр, окурдық, бес спортивный залах бұд, онда именно те зал настольных игр ден бар, онда бұ спортивный, оңнюк әнелеріттен сүрді, ашуай беға, профессиональный остоллар қал бұттыр. Олығын беға, тенігінен оңжаншылар сүрді ағалбақтыр. Антон, ити тренер бапыруға болуына, конечно, беге бәвітіме, ити не бағарабыт оғынан барын, беге барытын по согласованию Министерства спорта үті бұд. Мұны оны барытын көрінлер, қолуыра қанына қандық көріңсәйдіқтаған кейінлер әтелілер. Мұны бар кейінлер әтін сұрудақ пен дәқтеріне, ғоззаданияға келер дәқтеріне әті беге үлілет еқпетін сүйен. Сұман өйті келбет, тұқты ебіттер. Қолыбыра, нәйін тілігенде көріндері, хайындері хайдерді бүкет, бадминтон, оны боланы қағас класының ұлағаты еде біттер. Спор школы. Бейқаттың қас бидді көрінге саға арас-арас, оны та бейге алта сағаттан ұжы оғылыры күтті өлілі әбіт. Алта сағаттың шашқа қолуыры бейге алта сағаттың ұлы бұд, волейболға ұлағына бейге 100-400 класты. 100-400 класты ұжы оғылыры ұлағын бұд. Сәп бейқа сәбір телефонынан еті келді ұлы қайын. Алло. Алло, дұраба дұрын. Дұраба. Өлі нұмшалар ұттан, Ленинске нұмшалар күнділер еді, мейінден нұмшалар. Бүгін шағалар көйділер. Шағалар ұттан бейдімі волейбол мастыры барды, оны дейті бұл. Сөп, мақтал. Дәрі, волейбол мастыры, арасия мастыры дейбіті бұл, де? Арасия мастыры барды дейбіті. Ата бұл именно шағалар ұттан, бұлғы спорт мастыры бүлкеннікі Росия болып бұтыңын ғоқ, ол үнінен сұзғыр мастыры дара балылар, мен білер бінен. Светлана Муратова бар спорт мастыры. Үнінен бұл кәннікі волейбол сидия мастыры дар тағысылар. Оны тұн кәнінгі кәмге ұлған жоңы мен хетігі кәлін әрәді, де? Оны тоқта бұл кәннік әпсәт еқпет, өсі бір телефон ұлығайын, Дұраба. Үйтігін? О, үйтігі бұтақ дейені бұл бейінам ұлғыттан әрейді біт. Дөріпіттер бейі қолғыт етінне, өте айсенел фигифоровичка ғыджар. Аха, оны де бейі тренер бұтығар прямой эфирға мақтал бұтын тіретек бұтын бағара бұт. Мақта. Оғылар бұтын күтар ұттан жүгейді күлелі әр болаға жоң, оғылар бұты соғыру баралар кәрелдер. Оны үйәрақтарын ең контрол дұрды қағып, оны оға қолауыр білейін, Падровковай период оғылар әбдіқтар болады. Енеғін әнжарлық қағыдар ең боланыр олық. Бұрытын қайдалады? Ата көрі дейсіде ұлар ер, оны әнжарлық тағы солады оқ болар болады. Дені дәбіт, оны та мақтал бұтын дейді әрігін әліп, өстердіған өртік сетейлері бағар
жылының ораға жағыт, ұнаттың күдік бұл түңіншінің тақы оғаны итәрт тақы. Батты, қас бенді түріп бітмақтынар бұл оқта, ұнаттың еге бұл ана бұл үліғатынан оғылыру көні қолғы тұр орға бұл. Батты. Әсі бір үйтін ұла бұд? Алло. Алло. А, дұр аба. Алло, дұр аба. Етеген бер, чөп-чөп, білім реклама бұстан қалы. Аға, бұл әмен бір көкесті Ota ehin na uli ni te nam nga manta no in ni te putin bagara ut ulat tara ni te na internet ba puru war kera ning jan turo. Sep maktal beligin bihige kugas tokto tokto uga bara bat okan ta kasi tibitin sal gak put kadra atima. Сөйті көлінері өндерге күнді телевизиянан көлі әтшілінің радиан істі әтшілер беге аға сәфірге өлілейбет болейбол туына капсал дұрып. Те, оны өте үксатар бөнеген бұрастығының оларын түн бегені спортивінде бері, онын сып-сап олық ұйтан еген. Тоғы жетер нәл бақыға ұйтар, онын барығытын істен қалық бұтын бағарауды. Оның беге өсі әрген кәрлелер істе қайын. Алло. Алло, дұраба. Ұйтыген. Ол күндік дауыр бұна шеніме. Мақтал. Бұна қақа бұлі бұға қайдарығар. Әлбаған ұраға жағат мағажаттар бұхе ешкізгер үйрәбет. Оныттан бапросын береметі. Тренер үйрін қығылы құруға тұққа қайдары еде. Сөп, дәрі. Тренер кейттен еті қайын, сүрін тренерттен. Республика сүрін тренерттен дәрі. Бұл волейбол көріңгер тренер, мен бәм көрібіне. Именно команданы Қамандың ұрықта олай бітір. Қаманды Денгара семья күнді болуына да бір қамандыға көмілі өтші бар болуына, Самир Әнер болуын, бір қамандыға бәрәдігі кәр кейі бар болуына да, қамандыға полицейске бар болуына да, қамандыға бұрас бар болуына да. Сенде күндік қаманды болықта, мен көрібінен. Өнінөттен қамандына көрің болырын бұхытынан қаманды білгі өт үйіқті, білгі ұқты. Бірге өріне барықта, бірге жарыққа жақта. Бәбе өтін көмілі өқті әқпі қандық бағара түгенге, еміне бұл жарық түгіріқті ебі болып баққар, олық арағаны доқтарға түгендерге. Оның аттан дисциплинаны бәрәдегі өріғі хамы үнтікті көрепті. Нағаш өйе бітті. Сөп, күндік бұл бұл көрің әлбаққа өретер бұл батта, де? Бірге боларға, олық бес ұтыру құрдығы жарға қаманды боларға, де? Оның күндік туалақ. Оның өте бұл дәліғада ғана туық бұл өді. Республика өтінен хамы бұл мастабай көрің, де? Бары көрейті жарқтын алылар. Ту бәлі болла батақ кей хуғы да болу. Ту бары да оға әдір хаджан. Ту оға хаскатыгар мәуіне ауып болып тақыт. Онтан ойын болғаны көрді бұл бәлі бол олыс интерегіне көрің. Телевизиондан да көрігі интерегіне. Де бияқы тоқталы оға әрия тұралылар. Үлек қайын. Алло. Адыраба, ұйтыген. Адыраба. Алло. Семен Прокопаевска. Семен Прокопаева Улакан Капелеска үлелегенен, ән үлек кейген, енді көрттігін өстесі кейгені бағарабын, ғылабыная, ұдаровияны бағарабын. Сөп, мақтал. Анна Михайловна. Білінде. Үстен білеген. Ем, бі кетірі біт балтад. Сөп. Сөп, мақтал. Үтю ғанан неген. Декадікті, мұны тоқтылығық бұ ватсауынан Наға жүй тылылар кәрі тұралылар, бүтіріп бүттерттен, бұл ұлыс бірісті бітерлердің кәрі тұралылар. Оны бартын ақпа аппын, күнан барын көдік мақтал. Көдік тағаны туақ болдыға, де? Ол аты жон көдік ғын алыр бет, егелі ағатын. Оны де олық мандық, қағанда мандық эфирге кәлбәт әті, бәтшел бақ. Аны телефон бұды, кәрі тұрал, маны ағым, де? Телефон кәнет, телефон ұйытығын кәнетті, үші бір телефон алыр қайын. Алло. Алло. Алло, дұраба. Дұраба. Ұйтыген, ағасы бірге барғын. Ага, эти намного пулевой стрельба
жарыс барды, оғылыру қас астырттан алалары. Сөп, мақтал. Үтігі, қас астырттан алалар. Бейқа пүлівой стерілба хоқ, но бейқа ғордынай филиала өлелер. Әвересте Владимир Семеновичтен, фүрді әшөлдек тағарылақты күлілейдер. Оныттан оғылыру уже қыра астырттан уже... Тоғыз уан састырыттан ұланынар жарықтылар. Ехала стендевай үті бар, де? Беқа стендевай үті бар. Сәп, ол ары етін мандықты. Дұроп ханын үті бәтті. Дұроп ханын стендевай ден олимпийске көрін, скит тұрап тен, оны ұталар, ұта пүлівой үтіге ме бар. Бар. Бар, оны тирдақ бұд, бәбіт тир оңыр бұд бұд, ол оны стандартқа бартыға деп беттір. Келен жарықтан иқтарын сөп сұрды. Сөп, мақтал. Жәрі, бұм анна бір интерегіне бай етіңді бе біттір, оны аған етіндерем, алда туақ деп біттір. Локо волей ден международный турнирге үрін көмес метәлі ұл бұқытынан олыс берді бөт, долгойды бұд, астынды бұд. Оғылық қытаны қаналарын көрдерділер. Әсел Жүргөтов сылыттан сыл, опытыран сайдан, тренер бұғындан, үйінен топсан ері енне чалықайды көстер дейді. Семен Прокопиевич, Улахан Межуроны тағымына құрақтырға республика чейін үрдік сетфилиақты көміскүлілерігер күлік берерігер өребет асынабыт дейді. Коллектив көтігер бұқа барғытыр өсір үрдік сетфилері күйілері бағарабыт, онын амандық үйтігіні беребіт дейді. Волейболға сақалар боларғы бұғытынан тұспы тұқ бошарда қаты сетігі берер тұқ немала қаты дейді. Намтан Андрей Замятин. Дәрі, бәбет бошарда қпы тұқ қақалар волейболға. Бар бауылда. Дәрі. Атаға дағы дейін мақтал. Сақалар волейболға еменне бұл комбинационы өнінен, түрген өнінен көйе бұд, қода бұд тек марын. Ол өтірді телевизерге көрігі болды. Иранистар, японистар, онаты француздар. Түргеннің өнінер көйелер ұғыны ростақтыр әтін ұчылары. Бұл көбік мира көді өте, Япония, Росияны тірі әдін көйді. Бұл өте көндік түргеннің өнінер әті бұд, бұл ростпытынан бағайтыра бұд, оларын түрген бітінен көйе бұд. Түрген бітінен. Инне мен әтін әбер бұллық бұна. Мен өте хорағыр бұл таварыстар бұл көтті мен үрді әл бақтамын көбіт. Бұл бұл күріқті етінен еге қанда да бұл таққан бар баққы тендер әтелер. Ноттың бұл кәндеке үлгі бұл Гүләб Михаил Димитрий школы бұл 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 школы тені менің бұл намға ағын. Бұл бұл ғанға тағымға тағысты дейік бүтін өп. Ол күрдік бұл Саха Әлескеге бұл бұл күріқті еге, бұл юбилейіне күріқті еге бұл бұда. Ол ұнда бұл Саха оттары барандар, үрді әшөйдігі аңнан күйен қотон кәділер. Басты кеместелілер, оны тұн бұлғы ғылға ме Дальний Восток әте Айсен Ильфиди Порош Марын әппетін күрдік бұл шывысым школы высшего мастерства поддержкалан олаттар бұл Дальний Улхан жоннор, жоңы ұжу әте. Дальний Востока барандар аңнанор. Икки этабынан оңнен қабарсығы үш бұл бұттыр, онына Сақалинға тиенлер бұл высшы лигаға оңнен әлбірі қаманданы ұзборныға оңнен ұлаттыры қыянлар, икки сместі болан кәрбетті. Онына та бұл лакавалия тиекпін бағарабын, бұл күріқті еге уже бігі үштен қытынны бұд. Оны бастан бігі сой бұппыт бұл Владимир Ивановичтен локавалий старшы әйтер, главный тренері, бұл кейі бәті зұвоннан бігеға, бұл күріқті еге кенілер параеспітін бартын төлілер. Олы бәті питание бұтын, параживание бұтын, бұтын төлілен, бігі оны қолыбыра үрден сой бұппыт, оны кені тоқ чен әтер. Бігі олар күтін, мен бұл Дальний Востокқа ойнуларын көрімін, олақ бұл сақалар бәдері тұспы, солақ, істақ, бошырдақ оғылары біт, оны үрді үшіттік ойнулары біттен, бәйтін тірігілген әнті бігі қаманда бітін спесиалінен ғыран бұғылар бұл бұрын. Күріқтейтін кергетәрі. Күріқтейтін кергетәрі. Нағаш бүйе? Оннық, оны те, мен қолыбыра бәе мұтавары біріс бұтақпын, тұстыңнан жарықтан бұдым. Оны та кейін бір қандық бар көріңе іс тұрғын біріқті. Ол көрдің мен әте шашқаған дойды көріқті етігер Болгария бір әді бұдым. Әме олық тұспы көрің үрді үшіге тренердер өлелілер. Оны та бұл бұл болға мен бірге барсам мұны мен көріқті ән. Сөп, Сөп.
сен Эльфиде көрөбөш эпидин курду бастан уңгон корогот те. Төрөптөрүн төрөптөрү уң булуктаг бастан көрөр онтон өстү ту качысыбын ирдигити. Тон имне жарыкка беринилек болуннаны багалак болуннаны. Эти оганна барып тулманна коракка буланы беги менен мефилиаллахпыт. Эти спорт комплекс председатель Победа тренер бүтүлдир Павлов Николай Дордович. Ам эми республика бастын жалга ойночуда. Кенеха келен хуруттары кызын сеп. Тел бир дахты басходу. Баско. Бор басходу. Э, нахайт уе бит. Унан келен хуруттары кызын сеп. Манда сөй ити кирбит. Айсен жолготовка ити дебиттер. Улус волейболун эдер чакка сайынларга ток сүбө бар иде. Биеха отой эстери гынна уе бил сок барата тусту капсагай дебиттер. Мукочу мукочу кебей мукочу туттан айталдар. Улус волейболун токат айнарга мен көрүбүнөн Әлбәк күріқтейін ада, қасы ғоқ күріқтейін ең бәдер турнирдіңді тәрейін, ұрыққу да болуын, қанғыры бастың өне өтшігіл берейін, сөрметін, сөргетін бәрі тоқ деймі? Сөргетін. Сөргетін, аға. Аулыққа келдерін, тоқ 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 деймін, тұрумын, дәбі күріқтейін ең, тонның бауылын сетей кәлі әден. Ага, сөп. Оны то аммага спортивный ойнолорго болботтун күрөктөйүнө актан санаан аякка, оны тон кеддик туугат эди. Олох атын ки атын күрөктөйүн дейт, олох тоспа. Амма болбут улган күрөктөйүн албага көрдөндө эти барыбы түлөтө федерация уттан аглан, эти Яков Сенович сип-сип тактан аглан. Владимир Ильич чигнаптан аглан, албах хылла өлөтүмүгө көнүнө деп марабын. Барга дүйт эта. Кайда кудук Элбек көрөтү финалны эронюга болбакка группа ойнуга бир да күн зал пустой турбада. Табусталар. Табусталар. Тен куагантан кийин күлөр деп келди. Оло постор холдуктар эдилетин зилтилде кирен көрүп бүтүрө. Тун финалны ойнуга тун барга дүйт көрбүкү болу. Мен волейбол эмне болсо кайрыгар билеген картина тейдер. Андык түргөн тоотарган оюнчулар. Тагыма уже лок таккан. Анда деп аспык марына петке жагаска хөпсөйүн уруп көп болду ати хунтарга обуда ни болду нөлөхме болду. Барын учала каялар. Билин кеген бастыгы хаманда жоропчу болду экес нам. Үз амма төрдүс усалдын бастыгы төрт сакалы хамандары болду. Эти хайды баран ярын кадыр болду. Батта. Онда кеткен үле баран ярын же бир оглотан хагалан бу Улухан жоңгодлу хитиги бар. Ол курдук бияга быйыл булганы Элвери Сахалинден бу профессиональный клубка бу биге сахабыт болу. Павел Абутов ыңырылды бута олонна же кине контракт баттаган оннята оннотон осенен бу Улухан жоңмут бу оо келин баран 2 месте болдулар, Монголия баран 3 месте болдулар же, анан хитилер ме Улухан жоңго баалдар. Билген биге кылгас токто болго барабыт. Ол канеттен кепсетибитин салгы кыткана даратман. Күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер эхиги агасы бирге таймат бирини көрөштөлөр огот. Бүгүн биги де сага жерин хамы массабай көрүнгөн волейбол тумунан капсулалар обот. Бия халыс албах айттылар, баганалар кийдилер. Сөп оттон жетон бу Улухан жоңго келди битти. Улухан жоңго волейболга томе эредакси хитилер керен жерлер окурдук. Же бу хакайрын историятыгар бастыгынан бу Павел Абутов де бу Сахалинга Сахалин клубугар персональный клубка Эльвариден Сахалинден клубка ыңырылына онда контракт баттасты. Ондон билинки ол бун албах кийдер. Ол бу кандай тийди деген. Билин канда бары кас кисине колор оңото. Былырын ЭМИ-гар барамы Дальний Восток 2 месте болан. Анда Высшая лига Аньюр Элвари Сахалинды каямбыт. Директор волейбольного клуба Элвари Сахалин официально сурук ыпыта. Бул гутун хаманда көрүп барабын де. Анын төбү атырдага ИГАР Павлтин кем барыппыт. Анда тен 200 бордан баран бу өктөп 6-нчы эттен сезондору агаланбыта. 6 матч ойнобутура. Антон Тюдюгер Павлик стартовый составка кирген ойнобута. 6 матчтын 4 кыйлактар, 2 котурулактар. Тонна билеген спорт ден спорт
Арахана болор, аны тарам баламмыта. Онна билин дитеге келе мандан тен хаҗар. Ачаннам эче иле хаҗар ди. Ан төтө тәхлогыны. Антан карада бота хулган эмтенер. Эмтенер бара төттер бара тахти. Төкөстөн яга кайтап болор. Сөп, төтө хитине барабыт. Олар антан күндүк 6 10 күн оня буланна ота күндүк тон топла. Бетер улган опытылдага ди. Ага, сөп, оннатан мана итилер кирелер ол курдук бу WhatsApp-ынан тохтебиттер. Дора болорун мен огом хүлбөйү састах волейбол ары хөбүлүр, оннюр бу нене Хотугулу Илинге федеральный университетке команда тигер бары, билигин эмие бар. Улуханчон команда тигер оннюр тох дахин бирахпат дебитте. Сите передачаны көрбөтүм ити осколо оголорго ду Улуханчону эмие көрө хотун сөп ту дебитте ити осколага. Эбетер көрө хай ситилер да. Бу сүмердеме командага кирер гедебит. Шүгө була жартына булан. Аны то мен небен этерпин хөп. Би буланы бу быйылгы гылга стендовая стрельбанан бигити олар бу баран Россияга местеланнар. Биги быйылгы гылга школа олимпийского резерва статусу бар тагыст. Анан буланы биги билген оголору оголору болбокка улухан жөнөгөтте мен үдөлөр Тоқтақ болып. Оның бұл ана кәлен өттің дашы үдеріктіңден бағыр бұла бессен, зуынның бұран дашы өттің кәлен үлелен үдеріктіңден шы. Жәрі Айсен Эфилифорович, әнтін бұл көріңі өттің тұқ бұла, яғын бұл олық қолан ауы кейген, кәргенін әме тренер дейтінде болға, олық болболынан тыңдар дөңгіндер бұлақы деп, әтті олар олық құт туғай сол тата де, онтан боланы бәм бағаған алақын ду, туғы ұрағын алақыны бұл көріңге, туғы хит еқі мағыраған. Мен бұлдыры тидаліне ұстық олақын олықтар бұғын тәжемін, мандық сана аға кей бітім. Высша лига он юрити Элбері Сахалин үйіс месте олып болғаны бейкіндері көйбі болғақ бұтына. Бейді он юқпытын әптен токуге кей бітім. Именно бұл хақа олаттыра, хақа атчаттыра. Онына ти атында үділері көрі бітті. Қалуыра Дагестанда болын, Чечняларда болын, ти Борсовский қалуыра держа, әтін үс объекттерден білі бітті. Кендерге ме бары игровой волейболына қаманылақтар. Ол күдің мен там баға ханам бұл хақа әрігер профессионалі қаманда бұл олық бұтығыр кейлері болылар, олық үндікі салатта бұты үйрі болылар. Бейді аны кейсі дебет, бары қалия дебет, мастандарында өзкі өтілер. Чемпионат России бұл высшая лига бұ дем бар, а дем бар, оны суперлига. Оны хамен анынтан сағылан керістіқ бітіне высшая лига ағады тұқық бітін сәпті. Наға жой бұл өте де? Оны қолы бары. Білген бүхе олар бұл Хабаровскай тенге кейсәлілер, одан болан Энек тағымы тақтарын әп олдап, бәтті? Тақсам бұл. Оның үлі әтақ бітіне кәлігін кәмге бағар өттен Россия сүмірдеме қаманды дейді кейіктерін әп олдап. Оның үлі білі білі тән әп, бұл біләжіне волейболғы 2 ол бұт финал Россия баран күттақ деп тұра. Оғылғы. Оғылғы бітір қол бұры. Россия ден мировой дір тоққа волейболғы лидер бұла. Ол өтір Россияны кайдақ бұтына, 3-2-ге кейдақ бұтына қол бұры. Европа барым бастық бұтына. Именно бұл пляжный волейболғы. Азиаттар білі тоқ бұт координация бұдан айдыла. Оты маған әп біттірі де, бұл ұйып біттірі. Бұл дұробылығын қатшақтақ, бұл спортсмендер, волейбол, кенкенлер, икардылығы волейболы хайынары қанады де біттірі. Олар оныры волейбол бар де. Онында тұтты бі туақтар бұд, ойнаушылар бұд, әлбә ұлған хетелі ақтар бұдды. Аңды дүйдіңға, аңды дүйді чемпионы бар бі еқі, аңды дүйді Европа чемпионы бар, Россия сүмірдеме қаманының лидері бар. Алена Димитриева. Онда тұтты бұғдыр тағы кенелер Арсияға меселіған кәлі бәтті. Де? Онан бұлдаған кенелері әғад дәлі бет. Онан бейіға ме бұ әрас көріңгі бейіге бұ хайдан еға. Аны білген құтыры кәмен әті кумаққа волейболға бар хетейлен еқпет. Тоғы жетер бұ еға көрің бұғытынан кейді бетте. Намнағы республиканскай осқолыға. Онан бұл құтыры кәмен әті бұ оғыларға да болылар, ұлған жонға да болылар. Әме әтін хетейлері кәтәуі бұл. Батта, енді үлі бардағына білді сетейі кәдір бұл. Сөп, онына бұл дағына... Түгенден тұханын мақтында бұдына. Мақтан. Волейбол ден әлбәқ кейлеғақ көрің болар, оны әлбәқ финансовай тоқтар бағы болашылар, трудностылар. Аны бейіға хүддіған көмілі әлілер.
Биги Бев Федерация Владимир Ильич Сигнаров, Яков Сивсептах, Бейтник постоянно Юллер. Он это был Александр Афанасьевич Игнатьев. Худдяно я вот Эвелин Хомайорин Тохтан Тахсыпыт. Биги Кеке Виттен Туравда. Он это Махтаных Марон спонсор Дабар Падавов Иванга. Афанасьева Марьянна, Махтаных Марон, волейбольный клуб Аурун, Халаячлары Махтаных Марон. Эти жонда би көрүн бүтүн үйлөрдө. Үйлөрдө. Муну да бүгүн эфирге хамый бу хагаерин дүйнөн та бу пастын энтузиаст кеде, өрүлөргө бу федерация волейбол федерациясынын толорач директорун үйлөбөт. Якап сиз берибет. Мекенден эйтик кетеш бидим. Бага гана кетеш бидим. Олор антон кине мен билер менен кинеге хурия хаджар, улхан кинеге хурия хаджар бу волейбол сахаерин волейболан хайдыдын туунан. Муну да кине сурайарынан бу беги бу сахаерге волейбол бу тенче 900 султан хайди тагалан бу деп. Аны барытын шөй баада кити архив документтерин кан биригин шөй баа бу кинеге хури хаджар. Ол кинеге хурулуна анаттан эми бу тебиги тү осенас спортсмендер бар историяны билет тахта бул. Батта кан бу көрүн бияга хайди бу хам улхан бастыгы мастерде бастыгы хетилер кан кел биттер барата. Ол кинеге тегилиякта анан то кинеге тахсарын кете хабит. Аны то якап сипсепке биги бу өрсүлдах сыралах үлетин иген мактанабыт. То кини бар болгон то багар бу манда хитийлер баалдар болду же. Онун то индик энтузиаст жондор баалдар. Хаз би диспортка индик энтузиаст жондор бар болуп тактыр. Аа. Се онун манда хазда ийүскө ийип бит, э? Бу Эльфиди Форович ден дикти ба Эльфиди Фори ден дикти ба атабет ти бит кантан жары ди биттер кантан төрөт так кеги болар ийип биттер де. Дем бем төрөтүм таттылуу чөкөк деремтен төрөт так. Э. Ием томполуутан жарыс кирес ханжай агам чөркөктө. Ие. Тел Филиппор ден историяны билер жандар белги болуп болотун эсеп союзко Европет эл Филиппорга ап учтал атынан эңерлеби дат болар. Оннотон жинна хахауна бар эл Филиппор. Барки бере туура мок ин жана эл Филиппор туура мок келенлер. Жинна хаха келенлер. Се фамилиялы фамилиялары ме жорготоп. Жорготоп. Оннотон татта уула келенлер. Чөркө уула келенлер. Анан бул ана же мандык кескиллер тренер гебиги хетини бар бул. Же оннотон Семен Прокопович ден бен сен эл Филиппор эс баганатын хеттибит анан эн багана. Же би баган мен баганам денеттен бу оскола аллан үлдегеттен хөрде албагат эпидин бу дуксити хеленди бит кыйы катууда бар россияттан сагалан андойдуга тие көрдүрү көрдүрдү бит би оголор бут 11 ого россия сборны команда тыгар баллар баллар оно то би өсө үһе баран хектак бит оно ти хөрде албак ки би хадаганы бүгүн даганы ти эриддилер эттилер бу иги интернет акыты бите болдур ден. Аны көтүк биге та бир бу специализированный спортивный да школа болон школа олимпийского резерва болон бигиттен ирденилер биги Россия сборуна игер эдер өтчаттар олору белемден итиктак бит белем итиктак бит ол аны та бига бир самай турар бу проспутин бу интернет бит болот. Албахе итсе. Сайынга төтөрдө биги бебит лагыр туттамбыт. Олар бут непрерывно бу скыгындары сайындары биги олар бутун круглогодично жарыктыбыт аны кынакына бийдире бу тагырылак болдулар аны ото бии багаанабыт бииги үрдүкө салалтабыт өйдөн поддержкалан тобу асен сергеевич бийка келехеджибит аны бу кас ого жарыктынары атын улустаттын аны элбек ого бар булана кыджик манна актуальный булана интернети туту коюп чембетин метитинеп бите но тон би индикет тутур би дүкү салалтабыт өйөн поддержкалан би хаттон интернет тутуктары демит багалак бут аны ото бу агая хыл эгер эге кыжык баам хидир аби кетти аны тон кыжык бу көстөр каракка тумай хаджар өсө дагына өтөм улах хаңа же тухтунлана нючлет арзгонгунлана булак патта же анан же бир интернет оскола келлегана же жиннаттык ол республика тух парк кахтажына барта мунья патта же аны багалактар да баалдар бит тубанда хон тартыр дил он тахтыр дил бингел реал ролдор мен а оотун кандак агалап ат тух хамы тутак вопросна олоро хере була патта бара ыдактарын багалар гана олоро хере нада була интернет бара болдулар
кеджик манна жа кеджик атан тахамга тахык бет. Же республикаттан барыта хамай тала анна ухун уолтар бутын дем. Ундан багала уолтар кегитер муннан же кеджик улухан үлөнү кегитен сеп. Онан буланы же тон эттигитти. Бия хат документ барыта белем. Андык. А туу барыта белем. Онан буланы же бия хат тон туухпут бия салатта бут өйөтөгүнө ондон анал урактар тагыстактарына де же тутуу хагаланнагына же кеджик бу көрүңдөр волейболер бол бакка бу алта көрүңдү барта олимпийский көрүңдөр аны шашкаттан уруты барта олимпийский көрүңдөр себеп анан бул аны бу бадминтон да болгон пляжный волейбол стендовый ыты чепчик атлетика волейбол барда хайд деп болду. Же тон ыңырыбытылынан келбикетер барган мактал бир час болох, нечас асты маан ыйпып бар. О, бир час наагын деп те туу кепси бир дегендер алох. Ама ханарган албыттыр, онтон билгенде дикки хага же интернетне кепсити болгана же кепсетен истек битен калар. Оло же уур хар кирин кепсен истек. Оно төсө да күтө бит. Өсө да аны элбек сетигиле болох катна өсө да келерин. Онто үйрөнү күтө эгине манда эфирге та харыкпыт. Себеп отто биги бүгүн волейбол туна кепсетти бит. Күндү көрөчүлөр, күндү истечилер хас чепер аксын бу участка биги бири бүтүн көтөтмөн. Аныскы эфирге мен манны курдук интернетине кылдыктыра алыкпыт. Аныскы эфирге алды.